Сонг да Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисни баракатлы этсин. Бу мажлис булан Аллагь бизин гюнагьларыбызны кафарат этсин. Бу мажлис булан Аллагь бизин даражаларыбызны оьр этсин. Бу мажлис булан Аллагь гелеген балагьланы тайдырсын. Я Аллагь, юреклерибизге Аллагь парахатлыкъ салсын. Юреклерибизни иманны нурундан толтурсун. Расулуллагьгъа, асгьабалагъа бакъгъан якъда сюювюбюзню артдырагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да дин исламны оьр этеген уланлар, къатынлар болмагъа Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да, тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн, Аллагь буюрса, гьадислерден гелдик. 92-нчи бёлюк, 704-нчю гьадис. Бу бёлюклер, иншааллагь, бизге англатажакъ инсан оьзюню бираз гьар ишде, гьар заманда да жыйнакълы сакъламакъ, абуру булан, сыйы булан, башгъалыкъ ёкъ. Агьлуларыны арасында, яшларыны арасында, къурдашларыны арасында, башгъа тюгюл, WhatsApp группаларда бир ха-ха, хи-хи деп бир шарайып, кюлеп, бир рамкасындан чыгъармакълыкъ, шоланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик сёкген. Оьлген юреклени аламатларындандыр деп айта бек кюлейгенлер. Шоланы биз гёрме де гёребиз арабызда. Шолай затлар бизде бар буса да, шо кюлкюню де бираз аз этип, гьайбатлыкъны сакъламакъ. Неге тюгюл эсе, артыкъ акъырып кюлейген адамны бир заманда да, янгыз бусурманланы арасында тюгюл, орус гьаким буса да, ха-ха-ха деп кюлесе, шону абуру бир заманда да болмай. Ислам динибиз бизин чакъыра, къайда болсанг да, сени абурунгну сакъламагъа. Хас окъда биз гьали бу ваъзада, насигьатларда, гьадислерде англажакъбыз. Шо сени абурунгну нечик сакълама сюесен, сагъа нечик абур этгенни сюесен, шо кюйде сен бусурман къардашларынга да абур эт. Хас окъда Аллагьу Тааланы аламатларына. Не затлардыр аламатлары? Масала, Къуран болсун. Къуранны къолунга алгъан заманда, улан, шу Аллагьны каламы деп, шуну бир аякъ тюпге салмай, шу Къуранны абур этип, шону гёргенде, шондан гёзлерингни сююндюрюп, шогъар юрегинг сагъынып, шогъар гьюрмат этип, шо кюйде Аллагьны уьйлери, межитлер, гирген заманда къырда, базарда йимик оькюрмей, къычырмай, къайдагъы тарыкъсыз зат булан машгъул болмай, эдебин сакъламакъ. Аллагьу Таала шо гьакъда Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. Ким Аллагьу Таала сыйлагъан гьар затны, сыйлагъан затланы абурласа, сыйласа, Аллагьу Таала айта: فإنها, шо аламатдыр. Шо адам юрегинде Аллагьдан къоркъагъанлыгъыны аламатыдыр. Эгер адам, сиз гёрсегиз, шолай бир Къуран охуйгъанда да тынглама сюймей, гьадислени охуйгъанда да къулакъ асмай, бир кино буса бек тынглай, гьадислеге деп къулакъ асмай, намаз чакъыра тура, вар деп сёйлей, я токъта, намаз чакъырып битсин деп айтып болмай. Киногъа, сериалгъа къарай, гьеч намаз чакъырагъанны токътагъыз гьали деп, шону паузагъа басып болмай. Шулай затлар ёкъ буса, муна гьана Аллагьу Таала айта, мен айтагъан зат тюгюл. Кимни юрегинде шулай затлагъа, Аллагь сыйлагъан жумагюнлер болсун, шулай гьар бир затгъа абур этмек ёкъ буса, шо терсине болуп къала. Шо иманыны осаллыгъындан деп айта. Шо адам оьзюню иманы бек осал, шогъар къайтарып къарасын, хапарсыздан бир балагь геле алгъынча оьзюгер дей. Масала, намаз чакъырагъан заманда намаз чакъырмакъны эдебин этмесе, шогъар къоркъунч дей, алимлер айта, ахыры гьатта яман кюйде оьлюп къалмагъа деп айта. Имансыз гетип къалмагъа. Шончакъы да Аллагьу Таала «حي على الصلاة» деп о намаз чакъыргъан булан, Аллагьны буйругъу булан чакъыра чы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чакъыр деген сёзлени иман шагьадат гелтире. Шо бек арабызда бизин, къайда къарасагъыз да, эс этип юрюлмей, эдеп ёкъ. Аллагь насип этсин, я Аллагь, гьар затны эдебин юрютегенлерден болмагъа. قال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айта: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Гертиден де Аллагьны къуллары, дей, алай адамлардыр, ер юзюнде енгил юрюйген. Енгил дегенде, бир 70 гавурну башын гесип къойгъан адам йимик айланмай, аякъларын ерге уруп юрюмей, бир енгил кюйде юрюй. Саламат. Шолардыр Аллагьны къуллары, дей. Аллагьу Таала Къуранда башгъа аятда айта: ولا تمش في الأرض مرحا. Сен ер юзюнде деп айланма, дей. إنك لن تخرق الأرض. Сен ерни ярып йибермежексен. ولن تبلغ الجبال طولا. Аллагьу Таала айта: тавлагъа да сени бийиклигинг гелмежек, нечакъы мазаллы бусанг да. وإذا خاطبهم الجاهلون. Аллагьны яхшы къуллары, Аллагьны къуллары къайсылардыр? Аллагь айта: мени къулларым, оьзлеге бир авлия, дербиш адам, яда буса бир эдепни билмейген, бир нас сёйлейген адам яман сёйлеген заманда, салама деп, савлукъ, иним, савлукъ деп къоясан. О нас сёйлегенде ондан беш керен бек нас сёйлеп, о яман сёйлегенде беш керен яман сёйлемей, савлукъ. Англашылды. Болду, кёп зат бар эсе, къайтма, къоюп къояман. Ери гелир. Салама. Шолай сабурлу болгъанны сюе Аллагьу Таала. Тек бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир къазаватда бир асгьабасын гёрген, бютюп шулай айлана туруп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлагь, шулай юрюш, – деген, – Аллагьны бек ачувун чыгъара», – деген. Амма, деген, шу давда ярай, деген. Давда шу капирлеге бар чы, муна биз, муна ана шат юрюйик ерибизде деп, шу капирлеге бир гёрсетмеге бир аламат. Амма дагъы вакъти булай адам арада, арив-къызланы алдында яда бир къурдашларыны алдында о айланмагъа тюшмей. Аллагьу Таала оьзюню къулларындан санамагъан шоланы. Алда охудукъ бир гьадисде де, гетген гьадислерде, байнама деп айтды. Бир къул ер юзюнде юрюй эди, оьктемлик этип, гётерип башын, аякъларын ерге уруп, ер ютуп къойду шону, деди. Ер ютуп къойду, дей. Шо адамны къыямат гюн болгъунча ерге ютуп тура, дей, гьаллангъы да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси. Бу бир адамгъа болгъан буса, бу англата шончагъа да Аллагьны ачувун чыгъарагъан зат. Башгъа себебин эсгермеди чи Пайхаммар. Булай этеди, булай зина этеди, урлай эди. Башгъа затларын эсгермеди. Шо юрекдеги уллулугъу саялы Аллагьу Таала ерге гирип йиберди. Муна гьана. Айшат радияллагьу ангьа айта 704-нчю гьадисде. Тек бу гьадислени, бу китапны башлагъан адам гьар заман, оьзюне Аллагь рази болсун, имам Навави рагьимагьуллагь, даим Къуран аятлар гелтирип башлап, сонг гьадисге геле. ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى ترى منه لهواته، إنما كان يتبسم, деди. Агьлюсю Айшат айта: «Мен Расулуллагьны, – дей, – бир де гёрмедим, – дей, – авзун толтуруп кюлеп», – деп айта. Авзун толтуруп, шу тамакълары, тангавлары гёрюнюп гетеген кюйде кюлегенлери бар чы, къурсагъын тутуп. Яда шу авзун бек ачып, мен гёрмедим, дей. إنما كان يبتسم, иржайып къоя эди. Иржайып къоя эди деп айта. Бир-бир адамлар айта бола: «Я, бу адам Аллагьдан оьзюгер письмо гелгенде йимик женнетге гиресен деп, не уллу бек шат», – деп эсинге геле. Гьар ким оьзю ойлашып барса, о гьалда оькюрме, о гьалда кюлемеге гьалыбыз бармы? Нечакъы гюнагьларыбыз бар, нечакъы этме тарыкъ затларыбыз бар, борчларыбыз Аллагьны алдында этип етишип болмайгъан. Аллагьу Тааланы ачуву чыкъмажакъмы дагъы? Гьали сагъа бир булай масъала алып къойсам, шу Аллагь гёрсетмесин, бир адамны магъа кёп борчу бар. Борчун тёлемей, кафе кафеде, ресторан ресторанда айлана, гьай-гьуй деп, мени ачувум чыгъармажакъмы бу? Я нечакъы борчлары бар, магъа кютме тарыкъ муну айланагъан периштасына деп. Шону йимик, Аллагьгъа бакъгъан якъда бираз башыбызда, башынг оьр тутсанг не ярай? Тек оьктем тутма. Оькюрме дей. لأن كثرة الضحك, неге тюгюл эсе кёп кюлемек Аллагьдан хантавлукъну аламатларындандыр, дей. وربما, дей, гьатта оьзю оьзюгер зарал эте шо адам, дей. هيبة الرجل, оьзюню абурун къардашларыны арасында да тайдыра деп айта. О саялы кюлемеге ярамай деген зат тюгюл. Аз кюлемек. Но кюлегенде де рамкасында кюлемек. والحمد لله رب العالمين.